tere , tere , tulge edasi . Lähme vaatame , mis siin on . nüüd teeme kohe esimese ukse lahti , siin on meil helimehed . tere ! kuidas on siis ? maskid on ees , tubli . aga praegu just kõrva tagant sügeles ka onju . no see on arvata on jah . ühesõnaga , mis teil siin toimub siis ? heli miksimine , pidurik . ahah , ja heli , mis teil tuleb siis erinevatest kaameratest või kuidas see ? ei , see on lava . me teeme lavahelisid . ahah , lavaheli jah . kontsert . pagan , see on ikka päris vägev . piltidel praegu midagi ei ole ja . kas ma võin mõnda nuppu , vaata , millist nuppu ma võin puutuda näiteks ? no puudu mõnda . oota , ma siin , ma panen ühe kangi korraks ülesse ja panen ühe kangi korraks alla . jess , tehtud . nii , me lähme järgmisse ruumi . Ossa Mait , kuule , see on nagu operatsioonisaal ju . ja siin käib siis kogu nende WRC live'i piltide saatmine juhtimiskeskusesse täna . et täna me teeme seda juhtimiskeskuse osa , kus on siis kõik kaardid näha , GPS koordinaadid , nullautod , WRC onboard'id , helikopterid , kõik jooksevad siit jaamast läbi ja . jesses , kui lähemal tulid külmavärinad peale , see on nii cool , ma ei või noh . nii , kuule , aga näita äkki seda meie pilti ka . siis saab näidata siit , siin on siuke EVS-i remote control ja siit sellega saab siis kerida tagasi nullautot või helikoptereid või mida iganes . noh , niimoodi , nii . sinna EVS kahe ekraani peale praegu sul on välja lülitatud see . praegu ma ei näe jah , aga saad sa tagasi ka kerida . tagasi , et siis . vaata , me tegime mingit juustureklaami seal mingi 17. minutil . kuulge härrased , see on ikka vägev , las ta nüüd kerib seal välja , aga ma näitan selle puldi pilti ka , et see on ikka nagu kosmoselaevas oleme . jesses , kui lahe . see on meie pilt nüüd jah ja. ? oota , pesule oli lahe , näita pesulat rahvale . siin ongi , nii vot jah , nüüd läheme pesulasse . siit sõidate sisse . jesses , kui lahe . nii . siin meil on praegu läbirääkimised , et peske meid ikka ära  siis öeldi , et me oleme legendaarsed , et meid pestakse . ja siin taga on siis , siin on veel mingi režiipult või ? ja siin on nüüd tavaolukorras on kaamerate juhtimised , et siia ülekandejaama külge käib 16 kaamerat . et siis kõikide kaamerate avad , tallid , pildid . ühesõnaga saad ise kõike juhtida , zoomida , teravustada , mis iganes . jah , jah . vägev . No, et praegu siin... täna on nad kõik välja lülitatud , nagu näed . kapp on pime , onju . kapp on pime , aga me kasutame siis neid kordusserverid ja asju . ja vaata , mis siin on . oh , teil on privaatne WC ka , vot see on ikka luksus . kuulge , aga sellega . kõrval on WRC televisioonijaam . nepi oma jah ? jah , nepi oma ja siis . ma sinna ei lähe , nendel ei ole üldse mingit tehnikat seal . nii , kuulge , aga täname siis selle ekskursiooni eest ja